Бародаро, салом алейкум. Ба ман савол шуд ки вентилятор нигоҳ кунед мефаҳмонда гап мезанам. Якас гуфтам хе озод тов мехӯра. Сведа мезанам, тов мехӯра, но шамо памо кор да намедрои. И бачо и уже метона айби мотор шава. Моторш месӯза ҳамин ҳолатда. Ана нигоҳ кунед аҳамиятен ма лопусша алиш кардагиём. Инами лопусша. Лопусо заводско инам хеле оҳаниян тинка. Вақте тинка пачақ мешава, ҳамин вентилятор меларза. Ина ма гирифтам кандамаш, инаҷа кле рехтамаш, клеки то што ҷудо дига нашава. Яке ҳамин ҳолато да шумо меғалта, вақте ки ларзид будом ки айбине як каҷалашдаги тинка бигирин хелишта. Вақте озод то охира, озод ҳама ҷош ки чӣ шава, и уже мотортон сӯхтаги. Ҳозир ҳолада бисёр мешава мотор сӯхтани мотор. Так. Давҷуд, ҷодра. Хе. Рамати бара. Дайди. من خیلی برداشتم خشو قبول کنه سوالاتونو نویسه ما جواب میگردم حتما چی سیتواسیا چی وضعیت دیدم غلطه همین نشد به توای تکنیکا سوالاتونو جواب میگردم خب باقی درامون